guys. Hello guys. Welcome back to my YouTube channel. Kalian udah tahu kan temanya apa? Apa yuk penasarannya? Kalian aja udah tahu, kalian aja udah lihat di judul ya kan? Lihat di like aku, nama like aku. Entar nih ya. Nama like aku. Nih ya, aku buka ya. Ntar. Ini nama like aku guys. Jangan lihat videonya. Jangan lupa follow, like, comment, share, and subscribe. Itu kode paket. Ini guys. Terus banyak aja. Tuh. Dadah. Jangan lupa like video aku dan follow. Subscribe. Jangan lupa subscribe gitu. Dan jangan lupa untuk di share ke seluruh sosial media Jadi kali yang ini kalian punya. Jadi kali ini aku itu mau unboxing paket yang baru datang tadi. Baru aja guys, baru aja. Jadi paketnya tuh satu aja, tapi ntar minggu depannya ada lagi dari si Kesha dari Makassar dan dari Azizah ya namanya ya, Azizah dari Martapura. Martapura. Oh iya. Iya. Langsung aja yuk kita Pokoknya banyak deh ya, videonya. Let's Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Hai, kalian harus subscribe. Kalau nggak subscribe nanti aku dicubit lah. Si Kaira, au sakit. Subscribe sekarang guys. Subscribe. Tahu? Lanjut next. Kita buka. Paketnya sih cuma satu, nggak seru ya guys. Nggak apa-apa deh. Tapi kalian tunggu video selanjutnya. Nanti Karena kami kumpulin paket. Banyak guys paketnya. Aduh, lebih dari ini pokoknya. Tapi langsung aja kita buka. Nah, ini kepikir penting. Enggak, ini loh, ininya dulu loh. Nih, ini paket asli dari siapa? Adelina. Iya, ini paket asli nih, ada namanya guys. Tuh. Lanjut, kita buka, yes. Kita buka ya guys. Ininya dulu loh. Jangan dirobek tahu saya. Bukan ininya loh. Ribet banget guys. Buka guys. Ininya loh tuh gitu. Itunya lagi. Kaget. Kok yang dapat paket aku yang ribet dia? Oh gila. Oh my god, apa ya dalamnya? Jadi dalamnya Ini. ayo bacain. Ntar lihat tuh Tulisannya guys. Tapi lumayan bagus. Enggak, guys. Tulisan aku nggak gini loh. Kalau kalian nggak percaya nih ada buktinya ini loh. Kan itu kan. Nih. Baca. Sini aku bacain ya. Ininya dulu. Buat Kakak dan Alisa di Batu Licin, Perumahan Madani Berseri, Blok C nomor 12. Jangan usah dibaca nomor HP-nya. Ya, nomor HP-nya gak usah dibaca ya. Dari Adelia Syafitri. Oke, makasih. Makasih sayang. Adelia jangan lupa nonton ya vlog ini ya. Saranghaeyo. Saranghaeyo. Next, lanjut. Ini buka. Kalau aku sih liatin dia buka paket, aku sambil main sisi guys. Kesel banget. Aduh, banyak banget plastiknya. Oh my god, ternyata masih ada. Yes. Ntar ya gengs, aku mau foto dulu di sini lagi syuting. Aduh, nah ini tutupin WA-nya guys.
Lanjut. Lah kok ini kenapa sih? Lanjut. Ininya loh. Ininya. Kayaknya masih ada deh. Banyak kali guys. Dikumpuli. Kita Dikumpulin ntar. Aku tahu di sebelah sini. Nah, Oh iya. Itu apa? ada Banyak banget, gengs. Ada lagi ternyata. Aduh, gimana ini? Kalau misalnya ada orang yang ngirimin Denalisa paket lagi, gimana ya? Susah banget. Ada lagi. Ini udah berapa? Tiga. Udah 4 sama itunya loh. Ini 4, yang ini keempat kali guys. Aduh. Aduh. Diam pada Tuhan. Sayang. Nih guys. Apakah ada lagi? Ada. Deng deng deng. Deng cepat deh. Sabar, Deng, sabar. deng. Ada lagi. Apakah ada lagi? Kelihatannya sih ada. Entar. Tuh, Ada guys. tuh bolong. Wow. Dia. Aduh. Kayaknya sih ya. Banyak kali kok ada nih dia, bikin aku pusing. Ada di Wah, ada lagi. cantik banget dia tuh. Wah, udah terbuka ternyata, guys. Dikit lagi guys. Dikit lagi. Itunya loh udah kebuka ternyata. Aduh, sayang kali dia. Aduh, aku udah capek. Aduh, gimana ini bukanya loh. Nah guys, bentar lagi guys. Wow, ada bubble wrapnya. Nah, banyak kali. Ada ininya guys. Kalau aku nemu ini tuh, ketahuan dompet. Emang iya, coba lihat. Bukan. Ketahuan guys. Bukan. Ininya dompet. Bukan, coba buka lagi. Tunggu Coba. dulu, aku mau. Iya, dibuka. Nah, tunggu ya. Tunggu, saya mau main Susah. ini. Susah dibuka dulu. Bunyi loh, bunyi. Udah habis. Ada. Aku dong yang buka. NKKP. Kamu terus yang buka. Aku. Nah, gini. Aduh. Ya udah tuh. Oh iya dong. Dompet guys. Makasih. Tunggu dulu. Ada ini warna apa sih? Tosca gitu loh. Tosca. Biru tuh. Tosca. Tapi aslinya biru. Ini tuh sebenarnya Tosca, geng, warnanya. Tapi kalau di kamera tuh kelihatan biru. Kita buka. Saya nyala desinya. Masa desinya? Ada desinya. Ada. Iya, ada guys. Ini ada notnya. Guys. Aku bacain notnya ya. Hai Kak Denalisa, aku Adelia Fitri. Aku dari kota Sebamban, Kalsel. Maaf ya kalau paketku barangnya murahan, karena pasar dari rumahku jauh, jadi maklumi saja ya. Dan yang paling penting adalah aku ngefans banget sama kakak dan mau banget di fallback kakak. Semoga dengan paket ini aku bisa di fallback kakak dan bisa foto bareng sama kakak. Maaf ya kakak, tulisan aku jelek. Itu nggak masalah, itu nggak apa-apa tulisan, yang penting Coba kalian lihat itu tuh, sudah sana. berusaha nunjukin. Nih guys, nih loh, tuh baca. Hai Kak Denalisa, aku Adelia Syafitri, aku dari kota. Ntar kalian screenshot Sebamban. aja. Ya, SS kalian bisa baca. Nah, SS 1, 2, 3. Tring. Geng. Oh iya, geng, satu lagi aku mau nunjukin. Kalau kalian
kalau video ini kelamaan menitnya, kalian jangan lupa di-download aja ya supaya kalian bisa nonton kapan aja Sepuasnya. kalian mau. Nih ada gelang guys Dan dari Alisa ini ada lagi loh dalamnya loh. apa? Ini loh, ini apa sih? Oh benar kataku geng. Squishy guys. Nih. Jangan iya, dia udah crack tuh. Ini kalau mencet squishy itu gini. Tuh. Maaf ya. Karena aku punya squishy, geng. Jadi aku tahu mencetnya seperti apa gitu. Ini punya kamu. Tuh buat kamu aja. Yes, aku dikasih, geng. Senang kali dia. Kalian kalau mau ke rumah aku, kalian tinggal DM aku di like. Kalian tahu. Ntar tadi ada 2 gelang mana? Satunya mana? Kan tadi I don't know. mana sih? I don't know. Tadi ada 2 gelang. I don't know. Hilang guys gelang yang dari gelangnya ini aja nggak apa-apa. Biar aja dah. Berarti itu bukan rezeki aku lagi guys. Nih guys bagus banget loh dari Adelia. Langsung aku pakai ya. Aku mana? Yang tadi itu aku aja tuh. Aduh, Sana. sakit. Mana? Aduh, nggak muat guys. Jangan aku Aku aja datang. Enggak. Ini buat aku kan dia kan ngefitnya sama aku. Mana sih? Gini loh, dibuka dua-duanya tuh. Bodoh ikan nih. Kada bisa. Jangan bilangin aku bodoh guys. Maaf itu kata-kata kasar, maaf ya, maafin aku. Maaf guys, aku flu. Aku juga, gengs. Aku ketularan sama Nih, aku ketularan ini sama kamu. Ya udah. Dia lo kan. Dia, gengs, dia, gengs. Mana sih? Mana? Nggak tahu nah. Udah lewat guys. Jadi kita tadi ada masalah gitu. Jadi Ini bukan aku kasih adekku aja. Ini biar aja simpan kenang-kenangan dari Adelia. Siapa? Mana tadi suratnya? Dari Adelia Syafitri. Makasih. Sarangnya. Makasih juga udah ngerjain aku banyak banget. Nah, Tuh. yang pertama tadi bikin sampah. ini 1. Ini 2. Ini 3. Ini 4. Ini 5. Ini yang terakhir. Jadi Masih ada 6. yang tempat-tempat tadi itu 7. Apa kamu baca? Jadi kayak Dah, let's stay deh. Makasih ini dah. aku mau robek ya, Wan. Jangan. Nih, ini aku simpan. Jangan. Makasih banget. Sarangnya yuk. Sampah. Buat sampah. Enggak. Ini ke-6, yang tadi yang hijau ini ke-7. Berarti 7 bungkus. Sampah Sarangnya. dimainin sih, entar nih. Ini tong sampahnya ya, geng. Entar. Sabar. Entar. Macam-macam kali kau buat. Aduh. Oh, tante. Ini. Sudah. Oke. Belum. Jangan ini. Kasihan kan Adelia. Bye. Let's go. Bye. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Sarangnya dulu. See you. Sarangnya. Makasih.